ketemu lagi di channel saya. Dan di video kali ini kebetulan saya mau menuju ke Bandara Soekarno-Hatta dan mau mencoba menggunakan kereta api bandara ataupun juga Railink ini di Stasiun Manggarai yang baru dibuka di bulan Oktober 2019 kemarin. Ya, dan biasanya kalau misalkan ke bandara, saya lagi ataupun juga nyobanya ini di stasiun Sudirman ataupun juga BNI City. Tapi karena sekarang lebih deket ke tempat tinggal di deket Manggarai, jadi nyobain di sini buat pertama kalinya ya. Oke, dan ini masih pagi, tempatnya masih sepi ya, dan juga mulai tadi baru cuma lihat sekitar 1-2 penumpang. Oke, dan kira-kira apa aja yang harus disiapkan? Langsung aja kita coba buat masuk ke dalam. Ya, nah jadi caranya kita tiket di sini. Lalu kita buy tiket kalau misalkan beli di debit reguler. Oke, kita pilih tujuan ke Bandara Soekarno-Hatta. Ada beberapa tujuan, jadi kayak ke Stasiun Sudirman Baru, Duri, Batu Ceper, dan Bandara Soekarno-Hatta seperti ini. Dan kita bisa memilih jamnya, jadi setiap 30 menit sekali. Dan kebetulan saya lebih memilih buat jam 7 aja biar lebih santai ya. Oke, tinggal klik satu passengers and kita booking. Nah, oke, di sini ada nomor yang harus kita input ya. Oke, lalu next di sini. Dan kita bayar pakai pilihannya debit card. Oke, sebelah sini. Oke, transaksi sukses. Kita cabut dan ini dia tiketnya. Sudah di tangan. Simpel kan? Oke, jadi jangan bingung ya kalau misalkan nanti naik kereta api bandara dan tentunya menggunakan debit card. Oke, dan sekarang saatnya kita masuk. Ini jadi ruang tunggu di Stasiun Sudirman. Jadi bagus ya, fasilitasnya lengkap dan juga bersih. Dan tentunya kalau misalkan kita mau langsung menunggu kereta di bawah, itu bisa langsung lewat sebelah sana. Ada yang jagain tiket. Tapi karena masih bentar lagi, jadi ya saya coba nunggu di sini dulu. Masih agak sepi ya, padahal ini enak banget loh naik kereta api bandara ini karena selain tentunya tempatnya nyaman, tempat duduknya nyaman, ini juga kita bisa memangkas waktu karena kan biasanya kalau misalkan naik mobil ke bandara itu kena macet seperti itu. Dan tapi ngomongin soal kereta api bandara ini, memang kereta ini ya ini asli buatan Indonesia, gila keren banget ya. Ya, jika dibandingkan dengan kereta api bandara yang ada di Sumatera Utara ataupun juga Bandara Kuala Namu, ini kereta api bandara yang dari Jakarta menuju ke Soekarno-Hatta ini berkapasitas lebih banyak juga. Jadi tempat duduknya itu ada sekitar 272 kursi dan sehari itu bisa mengangkut sekitar 33.700 penumpang dengan 124 kali perjalanan. Jadi asik banget, gak kerasa, apalagi dengan ya tempat duduknya gak bisa-bisakan seperti itu ya. Pokoknya worth it banget lah dengan harga Rp70.000 ataupun juga Rp50.000 kalau misalkan kalian pakai aplikasi dari KAI. Itu benar-benar
asli harus menjadi pilihan utama kalau misalkan ada di Jakarta tentunya. Tiba di Stasiun Kereta Api Bandara Soekarno-Hatta, right on time, tepat waktu ya, dari sekitar 57 menit. Dan sekali lagi jangan lupa tiketnya dipersiapkan untuk nanti menuju keluar. Dan thank you banget udah nonton, sampai ketemu lagi di video selanjutnya. Bye.